abone olmayı unutmayın. Evet. Merhaba arkadaşlar. Ben bugün evde çok sıkıldım. Efecan'la Yağmur içeride oyun oynuyor ve kaç saattir gelmediler. Efecan, Yağmur ne yapıyorsun? Ne yaptınız siz? Bunlar kim ya? Kim bunlar? Hayır, kimsin? Kimsin sen? Sen kimsin? Hayır. Olamaz. Ay bunlar ne? Arkadaşlar bakar mısınız şunlara? Durun bir dakika. Sen misin Efecan? Efecan sen misin? Dur bir dakika Yağmur. İkinize bir bakmam lazım. Bir dakika. Bu siz misiniz? Kimsiniz siz? Yağmur'la Efecan nerede? Yağmur'la Efe nerede? Hayır bakın. Yağmur'la Efecan nerede? Nerede Yağmur'la Efe? Bana cevap verir misiniz? Nereye götürdünüz Yağmur'la Efecan'ı? Sen konuşamıyor musun? Allah'ım, bu çocukların ne olmuş böyle, bakar mısınız arkadaşlar? Siyah olmuş, kafaları simsiyah. Dur bir dakika. Bakayım arkadaşlar, bir baksın dur. Çıkmıyor da. Bakayım Yağmur'a. Yağmur bana bak bakayım bir. Evet, bu Yağmur'muş. Bu Yağmur'muş. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olur musunuz? Bak ya bak. Bana vurup kaçıyor bize bunlar. Ben şimdi kaşığı alıp sizi dövmez miyim? Ben geliyorum size. Kaşığı alacağım, sizi döveceğim ben. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu çocuklar yamyam olmuş ve beni yemeye kalkışıyorlar. Bakar mısınız? Elleri de siyah olmuş. Ay bu da bana vuruyor. Bu cadı da bana vuruyor. Bak. Ah, kaçtı Efecan. Dur ben kaşık alayım. Durun, ben şimdi kaşık alıp geliyorum yanınıza. Bu tahta kaşığı alalım arkadaşlar. Bu anne kaşığıyla geliyorum. Ben burada Efe ve Yağmur'u pataklayacağım. Ay, gelme. Hayır, gelme. Bak. Ha. Ne zaman neyi çıkartacağım? Çıkarmak istiyorsan çıkarabilirsin. Bakayım. Dur sen. Dur. Ay, çarpıştılar. Bir şey oldu mu Yağmur? Bakayım Efecan, bir gelsene, çok tatlı gözüküyorsun. Arkadaşlara söyler misin? Kanalımıza abone olunlar mısın? Gel buraya gel. Gel buraya bir. Arkadaşlara kanalımıza Yağmur. Yağmur dur bir dakika, dur bir bakayım sana, dur. Arkadaşlar çocukların gözlerine bakar mısınız? Bir dakika dur Yağmur, arkadaşlar seni incelesin bir dur. Dön bakayım bir arkana böyle. Dön bir bakayım. Dön. Oo, çok güzel olmuş. Ne zaman çıkartacaksın ki? Çıkarabilirsin anneciğim. Al ablacığım. Hatlar karıştı. Efecan da çıkaracak birazdan, tamam mı? Sonra ben takacağım onu, ben sizi kovalayacağım, tamam mı? Tipe bak ya. Dur o zaman ben onu çıkarayım. Çıkarayım ben onu. Tamam. Ama Yağmur sıkma. Şimdi ben bunu kendi kafama takacağım, tamam mı? Ondan sonra sizi yakalayacağım. Dur Efecan. Bak bakayım telefona. Bakayım. Vay canına. Verin ama bakalım. Sen çok hızlı vuruyorsun. Az önce vurdun bana. Canım acıdı. Ama yavaş vuracağım. Tamam, bekleyin. Ben şimdi hazırlanıp geliyorum, tamam mı? Sizi korkutacağım ben, tamam mı? Ama biz de saklanacağız. Tamam. Evet arkadaşlar, ben şimdi hazırım. Bunu bu şekilde takacağım. Yağmur ve Efecan'ı korkutmaya çalışacağım. Bakalım Yağmur ve Efe nasıl korkuyorlar. Ayrıca bunu takmasına takıyorum ama çok rahatsız ediyor yani. Gözlerim kendi kendine kapanıyor desem yeridir. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Takıyorum şimdi. Siz de görün arkadaşlar. Ben takınca otomatik olarak bu şekilde oluyor ve gözlerimi kırpmakta zorluk çekiyorum. İstemsiz bir şekilde kapanıp açılıyor, kirpiklerden dolayı herhalde. Şöyle yapsak. Çocuklar kanalıma abone olun lütfen, kanalıma abone. Ben geldim. Ya bana niye gülüyorsunuz? Hayır Efecan, niye bana gülüyorsunuz siz? Çok mu komik olmuşum? Siz de az önce komiktiniz. Daha da çok komik. O zaman ben sizi yakalayamayacağım. Geliyorum. Bunlar nereye saklandı? Nereye saklanıyor bu çocuklar? Geldim. Hayır, oyun durdu anne. Oyun durdu mu? Tamam. O zaman ben şimdi oyun durmuş tamam mı? Ama orası doluyken oraya zaten giremezsiniz Efecan. Kafanıza dikkat edin. Nefes alamıyorum. Boğuluyorum ben burada. Çabuk girin, çabuk.
çekil. Tamam. Ben kapatacağım dolabı size, tamam mı? Çekin bakayım ayaklarınızı. Bunu da kapatayım. Geleyim mi? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ben geldim. Geldim. Yavaş, kafanıza vuracaksınız. Yavaş. Dur, dolabı kapatalım önce. Ben sizi şimdi yakalayıp yiyeceğim. Yakalayıp ben bu çocukları yiyeceğim. Neredeymiş bunlar? Oh be. Hayır, kaçıyor. Yakaladım. Yağmur yakaladım. Yakaladım. Ay, Efecan arkadaşını yakaladım. Efecan, bırakmıyorum arkadaşını. Hayır, bırak. Dur. Ay, beni itiyor. Nereye saklanmış? Ben bunları bulacağım. Bunları ham yapacağım. Arkadaşlar siz Efecan ve Yağmur'un nerede olduğunu bilebiliyor musunuz? Yani görebildiniz mi? Ben henüz göremedim ya. Göremedim. Bu Efe ile Yağmur acaba nereye saklandı? Yüzünde de maske var ya, o yüzden görmekte zorlanıyorum. Maske dediğim de çorap arkadaşlar. Neredeymiş bunlar? Bakayım, burada mı? Burada yok. Nerede bunlar ya? Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben hala göremiyorum. Hala göremiyorum bunları. Şimdi benim elime düştünüz. Geldim, bir dakika, şu kaşığı da alayım. Kim var orada? Hayır, dur. Efecan dur, sakın bana vurmayın, tamam mı? Sakın oyuncak da atmayın. Atmak yok, vurmak yok, fırlatmak yok, tamam mı? Ay. Ama silahlar orada değil ki. Bak böyle kalacağız. Büyük var ya, büyük. Yağmur'un yüzünden mi? Niye ki? Sen ben onu göreceğim. Ama bir tanesini Yağmur'a vermen lazım. Şimdi senin elinde var, onun elinde yok. Şimdi sen oraya git. Tamam, ben oraya gittim. Bu. Oraya git. Oraya Tamam, oraya gidince ne yapayım ben? Sen orada oturacaksın. Hı. Biz de oraya bakacağız. Tamam. Evet, neyse o zaman ben biraz dinleneyim arkadaşlar. Bu Efecan ve Yağmur ne yapıyorlar? Tamam, bakmıyorum size. Sanki orada birileri vardı ya. Allah Allah, kim vardı orada acaba? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Lütfen kanalıma abone olun. Sizin desteklerinize çok ihtiyacımız var. Ay, atma. Attı. Bakar mısınız? Annesine oyuncak attı. Ben bakmıyorum. Ya bakma. Tamam, bakmıyorum. Yavaş düşeceksin. Çekil bakayım ayaklarınızı. Evet, dur. Bir dakika, dur Yağmur, ayağını çek, ayağın sıkışmasın. Ama biz sansıyoruz. Nasıl yapmak yok? Bak nereden burası bizim evimiz, tamam mı? Tamam. Hadi. Böyle kapat. Tamam, kapatayım. Sen mi açacaksın kapıyı? Evet. Tamam. Ne yapacaklar acaba arkadaşlar? Siz ne yapacaklarını biliyor musunuz? Ben henüz ne yapmaya çalıştıklarını anlamış değilim. Bakabilir miyim, ne yapıyorlar acaba? Açayım mı? Açsam mı dolabı? Ay, çok korktum. Ay, beni vuruyor bunlar, beni.
Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayır ya, niye atıyorsun Efecan, atma. Ay bana vurdu ya. Bak ya. Atma anneciğim, atma. Ben bu da senin ayaktayım. Bu da senin. Ben giyeceğim bunu. Tamam, öyle de giyebilirim. Koyun bakayım yere. Ama benim buna ayağım yarım giriyor Efecan. Bir şey olmaz mı? Bak yarım gitti ayağım. Bir dakika. Heh. Ne yiyorsun kız? Neredeymiş bunlar? Neredeymiş? Ya sen bebek mi oldun şimdi de? Geldim ben. Gördüm ben. Şimdi bir kere bir sarılın bakayım Ceren ablanızla, annenize. Gelin bakalım. Bir sarılın bakalım. Bence bu kadar koşturmak yeter çünkü ben çok yoruldum. Tamam mı? Biz bunlarla oyun oynayacağız. Gel kızım. Bizim Arkadaşlar Yağmur yıldız. Tamam oynarsın. Yağmur bir yıldız gibi kaydın. Acıdı mı canım? Gel bir sarıl bakayım. Gel oraya gel. Bak. Şimdi kapatayım mı? Tamam siz. Tamam kapatacağım. Kafanı kapatacağım, evet. Şimdi der misiniz? Arkadaşlar kanalımıza abone olun der misin Efecan? Söyle bakayım. Yağmur sen söyleyebiliyor musun? Gel söyle bakayım, kanalımıza abone olun der misin? Bekliyorum, evet. Beklemedeyim. Söyle bakayım. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için. Bir sonraki videolarımızda ne yapıyoruz Efecan? Görüşürüz yapıyoruz. Bay bay yapar mısın arkadaşlarına?